Dul. Ais. Pancasila. Abang tahu kagak arti itu Pancasila apaan? Indonesia. Indonesia. Ais. Apa? Sama Garuda. Apaan Pancasila itu? Indonesia. Garuda. Garuda sama Indonesia. Ya. Terus apa lagi? Pancasila itu apaan? Belum hidup ya. Nih, Babe bilangin, Babe kasih tahu ya. Dengerin dul, Is. Dengerin. Pancasila. Panca itu artinya lima. Nah, sila itu artinya dasar, prinsip. Jadi artinya arti dari Pancasila itu adalah lima dasar atau juga lima prinsip bangsa Indonesia, bangsa kita dul. Tujuannya di kerja Pancasila itu biar kita semuanya hidup akur, rukun, juga sejahtera rakyat Indonesia khususnya tuh. Itu arti Pancasila. Ya. Indonesia, Garuda. Ya bener juga, boleh juga. Tapi arti Pancasila itu adalah lima dasar negara kita. Ya. Nanti kalau ditanya orang, abang tahu, Ais juga tahu ya. Iya, Be. Iya, Be. Nah, gitu. Kalau jadi anak babi kudu pinter, kudu cerdas. Jadilah anak Betawi yang cerdas, ya. Jangan kita unjukin ke orang-orang kalau kita orang Betawi ini cerdas. Kita punya adab, kita punya sikap, kita punya kesopanan. Bunyi Pancasila tahu, Abang? Ais? Kagak tahu juga bunyinya. Kalian dah. Nih, dengerin ya. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tuh bunyinya dul.